Mũyumbe wa Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, nĩwakũlya ekali ma Masinga masũvĩe mĩlatĩ ya maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ĩla yĩ vo mateũsisya ĩvathũkany'o sya kĩũteti. Aineena ĩsesonĩ ya kũaa lĩu wa ũtethyo kũũya Kĩthioko, kauntinĩ ya Masakũ, mũyumbe ũũ ĩngĩ nĩwaelesya kana nĩwonete maendeeo manene kuma yĩla wambĩĩie kũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩ vo kwa ĩvinda ya myaka 3 mĩvĩtu. Nĩwasya kana kĩla kĩsio nĩkyaĩlĩte ũkwata mbau vala ve maendeeo, aikany'a ekali mevetane na ũteti wa mũaanĩko. Ben Musa wĩ na maũvoo. Mũmbunge Mwalyo aineena na ene nthĩ ma Kĩthioko na ala mevikĩte nĩ kwondũ wa kwosa lĩu kuma kwĩ silikalĩ, nĩwamathuthya ene nthĩ kwĩthaa na mũtuo wa kwĩtĩkĩla na kwosa ũtethyo kana maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ĩla yĩ vo, nĩkwĩtha noyo yĩ na malĩ. Kĩla mũndũ w'onthe endaa vala vaumaa kĩndũ, akaetee andũ maũ? Make. Vala vate kĩndũ, vai mũndũ wĩkaa ata? Ũvendete. Kana ti w'o? Kwoou, sua ũla mwĩĩw'a mũndũ amwĩa kana nĩ mũkakũnĩa Ruto kula, mwasye, "Aiee, ũmanye malĩ yenyu yavika ũva." O na kava ũkasya, "Ĩĩ," nũndũ ĩĩ ndĩ kyaũ. Lakini mwawetaa ĩkoswa nĩ kamera. Nĩ tabia mbaya. Tabia mbaya. Fees ũla w'onthe mũkũĩva school fees, uma va? Valavala ila syonthe iũseũvw'a, uma va? Masukulu ala tũkwaka onthe mauma va? Kwa mũsumbĩ na Mwalyo. Mũseũvya ũyũ wa mĩao nĩwaweta kana ambĩĩa ũthũkũma na silikalĩ kwa ĩlungu ya myaka 3 yu, nĩũetete maendeeo moneka vaa Masinga, ũvathũkanu na yĩla ũnatũaa ngalĩkonĩ ya ũlei. Ithyĩ tũthũkũmaa na mũsumbĩ nũndũ nĩwe ũtethasya andũ. Myaka ĩsu 3 nthũkũmie na mũsumbĩ nyie, nũndũ nyie Mwalyo nĩ independent. Syĩndũ ila nathĩtwe syĩkũka kũũ, na imwe syũkĩte already, nĩ mbingĩ mũno. Vaa kwa Amuri Farm, kwa Madam Ndilo vala ũtwĩe, kana vala ũsyaĩtwe, vau tũnaakie valavala ya kĩlomita 14 ya lami na yathela, nĩvo mesĩlaa yu. Kuma Amuri Farm kũthi Mananja na kũthi kwa Mũthiki ya Kĩvevelo. Nĩmwaelewa? Myaka ĩla nekalile opposition 2017 mpaka 22, ona inji ũmwe wa lami ndyaanewa. Nũndũ naĩ opposition. Opposition vaithwaa kĩndũ. Silikalĩ noyo yĩ malĩ. Mwalyo nĩwaweta kĩla mwene nthĩ ta wendaa vala ve kĩndũ. Kwoou aimenda maikakengwe nĩ ateti ala meũka moko mathei. Nĩ kana mũmanye Mwalyo silikalĩ. Keka nĩ opposition, Gachagua nĩũne kĩndũ. Ethooka akaneena nenyu akamũtia mwakĩlĩte ngelemende ya Populo mwĩthooeie. Kana ti w'o? Populo, ĩthamyo? Lollipop. Kana ũkethĩa vai kĩndũ ũya, eka lollipop. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.